Algaval õppeaastal plaanib Tallinn rakendada kontaktõpet nii palju kui võimalik. Seda just põhjusel, et pikk distantsõppeperiood on tekitanud vaimse tervise probleeme nii õpetajate kui õpilaste seas. See ikkagi on toonud esile selliseid vaimse tervise raskusi ja ka selliseid tõsisemaid raskusi. Noorte seas ikkagi söömishäired, sellisem raskem depressioon, aga selline ärevushäire on ikkagi kõige tavalisem teistpidi jälle, mida on kõige rohkem. See on see teema, millele tuleks kindlasti rohkem tähelepanu pöörata. Tugispetsialistide järelkasvu teema on sellega seotud ja see, et me saaksime õpilastele tõesti pakkuda vaimse tervise probleemide korral vajaliku tuge. See periood, mis meil selja taga on, on inimesed lihtsalt ära kurnanud. Meie küll omalt poolt ei taha anda signaali, et oleks vaja distantsõpet pandeemia mõistes siis rakendada. Psühholoogide arvates seisavad koolid täiesti uue probleemi ees, kus õpetajad ei oska stressis lastega enam toime tulla. Tallinna üldhariduskoolides töötab kokku 65 koolipsühholoogi, vajadus spetsialistide järgi on aga oluliselt suurem. Psühholoogilise abi portaal peaasi.ee poolt läbi viidud vaimse tervise esmaabi koolituse on tänaseks läbinud umbes 200 Tallinna haridustöötajat. Nad oskavad märgata, oskavad toetada ja ära kuulata inimest niimoodi, et ta päriselt ka tahab rääkida ja oskavad suunata vajadusel järgmise abi juurde. Aga mis tegelikult ütlevad inimesed, kõige tähtsam on see, et keegi pöörab tähelepanu, keegi kuulab. Praegu on ka väga suur ootus, et õpetajatel oleks see oskus olemas ja et nad aitaks ja toetaks lapsi. Algaval õppeaastal keskendutakse Tallinna koolides ka rohkem õuesõppe erinevatele vormidele. Koostööd tehakse näiteks Tallinna loomaaia ja botaanikaaiaga. Sedagi kõike stressivabama õhkkonna loomise nimel. Üle Eesti koolide ja huvikoolide lahtihoidmiseks kulub 4 miljonit koronatesti. Testimisega alustatakse koheselt ka Tallinna koolides. Kohe 1. septembril enne aktust saab lapsed kõik ära testida ja siis juba väga palju teha selleks, et esimene koolinädal kulgeks kõigil turvaliselt. Eesti Teaduste Akadeemia president Tarmo Soomere on öelnud, et see on paik koht siin, kus ei tasu merega võidelda. Tark oleks siin taganeda. Isegi terve ranna ääre betoneerimine ei muudaks mitte midagi. Aga mis siis saab? Kuidas kohalike aidata? Keskkonnaministeeriumi prognooside kohaselt võivad Kakumäe pangale lähimad hooned ohtu sattuda 30-50 aasta pärast. See oht on kindlasti lähemal, sellepärast, nagu ma ütlesin, kliimamuutuste tõttu siin samas Läänemere piirkonnas tegelikult need erosiooni tempo kiireneb. Ja seda on ka nüüd statistikas mõõdetud, et täpselt nii see on. Siin meie taustaks on üks kena suur kivi, mis on meile kohalikele kõigile väga hea orientiir. Et ma võin öelda, et 70-ndatel kohalikud lapsed selle kivi pätlasid talvel liugu ja mere poole ja neil poolt hirmu kukkuda üle serva. Aastal 98 oli see kivi veel siin kalda peal, sama kõrgel kui meie seisame. Paar aastat hiljem kukkus ta merre ja kui te nüüd vaatate, kui kaugel me oleme, siis siit võib igaüks arvutada seda lagunemise kiirust. Kohalikud sooviksid merre puune ehk kannustammid paigaldada. Ega see Kakumäe poolsaar pole ju ainuke koht, kus meri kallast ära uhub. Kliimamuutustega kaasnevate erinevate mõjude tõttu, kas või see, et meil tormid sagenevad, tuuletugevus kasvab, lainekõrgus kasvab, talvel kui on tormid, jääd ei ole, mis hoiaks kaitseks randa. Nii et kõikide nende aspekte arvestades riik peab hakkama ka tegutsema. Nendel, kes tegelevad tagajärgedega, on järele ainult halbad valikud. Võib-olla võtaks kätte ja ei tegeleks tagajärgedega, enne kui see viimane tagajärg on käes. See pankrannik on reformimata riigile kuuluv maa ja riik on see, kellel peaks eesked valutama pea selle kohta, mis ta selle maaga teeb, kui see maa on sõna otsases mõttes merre kadumas. Me loodame, et kui aasta lõpuks meil on olemas andmed, siis me saame riigi esindajatega istuda maha ja mõelda koos, kuidas me saame peatada seda erosiooni või kui me seda peatada ei saa, millised on alternatiivid. Elektrilised tõukerattad on Eestis kanda kinnitanud juba mitu aastat, kuid siiani koorub nendega seoses välja aina uusi muresid. Nüüd on probleemiks valesti pargitud elektritõukerattad, mis jäävad inimeste liikumist trajektoorile kõnniteel ette.
Kõige ebamugavamaid ja isegi ohtlikke olukordi tekib ratastooliga liikujatel, vaegnägijatel ja ka lapsevankriga liikudes. Kas teil on kunagi olnud sellist olukorda, et need elektrilised tõukerattad oleksid tee peal niimoodi rist ees, et teil on käruga raske mööda saada? Just täna oli selline olukord, see oli Nõmmelt liikusime, siis olid kaks tõukerattas seisnud tee kõrval niimoodi, et ei saanud läbi käruga. On ikka olnud, jah. On. Et see, no, väga jama on, et nad niimoodi lohakele jätavad. Et, no, kõik on iluseks, tore, aga võiks oma järgi ilusti need püsti panna, et nad ei segaks teisi liiklemast. Tallinnas kurdetakse taoliste olukordad üle aina enam ning ka munitsipaalpolitsei kuuleb aasta-aastalt rohkem kaebusi. No ikka antakse teada, et kuskil ohutussaare peal on risti ette jäetud või on kuskil kõnnitee peal. Tegelikult siin viimastel päevadel on üks meesterahvas saatnud meile päris mitmeid pilte, mitukümmend pilti lausa, kus on tõesti jäetud kõnniteele niivise, et ta oma last ratastoolis peab kogu aeg lükkama, et peab käima ja eest ära tõstma neid. Et... Nüüd on see probleem tõstatatud ka rahvaalgatuses, mille koostajad nõuavad elektritõukerataste parkimise reguleerimist liiklusseadusega. Meie eesmärk on, et seadusloome tuleks nagu nüüd sellele reaalsele olukorrale järgi, et täpsustaks ära parkimistingimused kergliikuritele täpselt sama hästi, nagu on parkimistingimused täpsustatud ära mootorsõidukitele. Selle seaduse nagu täpsustamismõte on see, et on lihtsam teha järelvalvet. Eesti suurimal elektritõukeratta renti pakkuval ettevõttel Bolt on soolas mitmeid paljulubavaid plaane, nagu tehisintellekti abil pildilt valeste parkimise tuvastamine ja parkimis- ning laadimistokkide laialdane ülesseadmine. Kuid hetkel on need kõik veel testimisjärgus või tootmisel. Senimaani on lahenduseks valesti parkitud tõuksides teadaandmine. Let's see our clients or anyone who notice that, let's say, somebody is riding a scooter not in the best way possible, or let's say, if the scooter is parked incorrectly, we do have our team, our patrols, who can definitely repark the scooter, collect it, or just we also can inspect who was the person who left the scooter the last. It's just a tiny sticker on each scooter, and people can just scan the QR code on a sticker and they can report the problem through the website. Rootsi eeskujul tõukeratastega kõnniteel sõitmise keelustamisesse Bolti esindajad ei usu ja sõnavad, et parkimisprobleemid on ajas vähenenud. Liiklusseaduse muudatus nõudval rahvaalgatusel on täna õhtuse seisuga üle 400 allkirja. Kes juhtus täna pärastlõunal jalutama reidi teel, see märkas surus Salka juures Soome pop-up saatkonda. Mis asi on pop-up saatkond? Pop-up saatkond on meie kolmetunnine üritus siin. Me viibime täna siin reiditeel, kus liiguvad linlased. Tahtsime tulla oma majast välja. Ja mis siin teha saab, mida siin näha saab? Me tutvustame keskkonnasõbralike tooteid Soomest. Nendega saab tutvuda ja siis vastata viktoriinile ja loosime välja auhindu. Jäätme rasvast arendatud biodiisel ja kalapüügivõrkudest valmistatud aluspesu. Need on mõned näited soomlaste uusimatest kasutatud materjalidest valmistatud toodetest, mida sai näha tänasel pop-up väljapanekul. See jätkusuutlikkus ja rohepööre on meie riikide ühine huvi ja me tahame nagu siin ka tänavatel väljendada. Näitust märkas ka reidi teel rattaga sõitnud Eestis elav soomlanna Riita, kes asus kohe kaasmaalastega juttu vestma. Ja ma arvan, et võiks olla väga hea inimestele näha, mis seal on ja räägida soomlastega. Et ikkagi see soe kodune tunne tekib? Jah, mulle tegeb koduse tunne küll. Aga tegu on ju ikkagi pop-up saatkonnaga, nii et huvilised said koha peal esitada ka kõiksuguseid Soomega seotud küsimusi. Üks populaarseim neist, millega peab Soome koliv eestlane siis ikkagi arvestama? Alati siin on enda väljakutsed, et kuidas laste koolidega ja keelega, et see keeleoskus ei ole nii lihtne. Ja see keelte erinevus on võib-olla suurem kuin tavapäraselt arvame. Suursaadiku sõnul ei ole ka näha olnud, et sõjaolukord Ukrainas paneks soomlasi reise Eestisse ära jätma. Pigem on tajuda, et liikumine kahe naaberriigi vahel on taastumas jõudes sarnasele tasemele koroonaeelse ajaga. Kohtuotsa vaateplatvorm on kinni oktoobri lõpuni. See suleti Toompea tugimüüri restaureerimistööde tõttu. Toompea tugimüür toestab kõrgendiku looduslikku kaljut.
et selle varingud ei ohustaks Toompea ehitisi, pargis jalutajaid ega patkuli trepil kõndivaid inimesi. Hetkel on vaateplatvorm suletud ja me väga palume, et inimesed sinna ei läheks. Ehitusmaterjali transport käib selle kohta otsa vaateplatvormi kaudu ja seal me ka ladustame neid materjale, et kahjuks seepärast tuli see platvorm sulgeda. Müürid ette kerkivad tellingud vastavalt sellele, kuidas ehitaja patkuli trepipoolsest küljest neid ära võtta saab. Töö on keerukas, sest kallas on järsk. Mis töid siin tehakse? Puhastakse mind müürid siis bioloogilisest saastest, puudest, kui seal on puid, siin antud juhul mitte, põõsastest ja siis ka plommime neid müüre seal, kus vaja ja siis huugime uuesti. Juba juunikuus me alustasime 200 meetri pikkuse Toompea tugimüüri restaureerimisega. Ja nüüd me oleme jõudnud poole peale. Ehk siis alustasime patkuli trepist ja patkuli vaateplatvormi juurest ning nüüd siis oleme jõudnud kohtu otsa vaateplatvormini. Lisaks tugimüüri restaureerimisele on vaja ju uuendada ka tugimüüri katteplaadid, mis tingibki selle asjaolu, et ka vaateplatvorm on kinni. Praegu rikkuvad turistid keelumärki täiega. Ehk tuleks sinna vähemalt esialgu turvafirma saata. Tööde kogu maksumuseks on ligi 275 000 eurot. Kui sa ei viitsi vanu või tüütuks muutunud asju maha müüa või neid kuskile ära viia, siis tegelikult on ka lihtsam võimalus. Too lihtsalt kast õue ja asjad on läinud nagu soojad saiad. Me oleme tulnud Mooni bussi peatusesse, kus üks inimene on täpselt niimoodi teinud. Toonud kasti siia koos tasuta asjadega. Isegi silt on juures tasuta asjad võtta julgelt. Üks ese inimese kohta. Ilusat päeva. Vaatame siis siia kast, mis siia järele jäänud on. No nii, siin on üks väga stiilne roheline jakikene, tundub olevat. Lilla kleidikene, natuke tagurpidi vist. Või seelik isegi, ei tea. Ja näiteks veel selline seelik. Tundub, et inimesel on väga hästi läinud, sest kast on juba peaaegu, et tühi. Aga kui sa tunned näiteks ilusatest biokingadest puudust või seelikust, siis tule ruttu siia Mooni bussi peatusesse, äkki veel jõuad.